ויהי לי לישועה. עוזי וזמרתיה, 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 ויהי לי לישועה. Page 128, Dodi Li. My beloved is mine and I am my beloved, who browses amongst the lilies. Words from Shir Hashirim, page 128, or flip book 148. דודי לי ואני לו האוהב בשושנים. דודי לי, דודי לי, דודי לי, ואני לו הרואה בשושנים. דודי לי, מי זאת עולה מן המדבר, מי זאת עולה מן המדבר. דודי לי, דודי לי, ואני לא הרואה בשושנים. דודי לי, מקוטרת מור, מור ולבונה, מור ולבונה. דודי לי, דודי לי, דודי לי, ואני לא הרואה בשושנים. דודי לי. Page 134, Hariu l'Adonai kol haaretz, bitchu v'ranenu v'zameru. Raise a shout to God, all the earth. Break into joyous songs, songs of praise. Page 134. Yai, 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 yara, lai, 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 Yara la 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 la, yara, lai, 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 Yara la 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 la, yara, lai, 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 Yara la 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 la, yara, lai, lai, lai. Hariu l'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz. V'yitzchu ranenu v'rameru, ranenu v'zameru, ranenu v'zameru. זמרו לאדוני בחינות, בחינות, בכל זמרה. זמרו לאדוני בחינות, בכל זמרה. היי נה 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 נה, ירה לה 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 לה. היי נה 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 נה, ירה לה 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 לה.
Yara la la na na na. Ariu l'Adonai kolaretz, l'Adonai kolaretz, l'Adonai kolaretz. Pitzchu ranenu vezameru, ranenu vezameru, ranenu vezameru. Zamru l'Adonai bechinot, bechinot, bechol zimra. Zamru l'Adonai bechinot, bechol zimra. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Page 137. Adonai oz la'amo yiten. Adonai yivarech et amo b'shalom. May God grant you strength. Grant strength to our people. May God grant our people the gift of peace. Adonai oz le'amo yiten. Adonai yivarech et amo. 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 Vashalom, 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 vashalom. And we turn forward in our prayer books to page 138, 158 for that beautiful mystical song, that song of walking through Sfat Lechadodi. Yalla la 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 lechadodi, yalla la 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 likrat galat, yalla la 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 b'nei Shabbat, b'nei Shabbat nekabela. Yalla la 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 lechadodi, yalla la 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 likrat galat, yalla la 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 b'nei Shabbat. B'nei Shabbat negabelan. Shamor v'zachor b'dibur echad. Ishmianu el hamiuchad. Adonai echad u'shmo echad.
Yairainai, Yalalalai Lechadodi, Yalalalai Likakala, Yalalalai B'nei Shabbat, B'nei Shabbat Nekavela. Likrat Shabbat, Lechu v'nelcha, Bekor Averacha Merosh Mikedem Nesucha Sof Mazeh B'machshavat Techila Yairainai Yalalalai Lechadodi Yalalalai Likakala, Yalalalai B'nei Shabbat, B'nei Shabbat Nekavela. Itoreri, Itoreri, Iva Orech, Kumi Uri. Daveri, Kevod Adonai, Alayich nigla. Yairailai, Yalalalai Lechadodi, Yalalalai Likakala, Yalalalai B'nei Shabbat, B'nei Shabbat Nekavela. Yamin u'smol Tifrotzi Beit Adonai Taritzi Al Yadish Be'enchatzi V'nizmecha V'nagila Yairainai Yalalalai Lechadodi Yalalalai Likakala Yalalalai B'nei Shabbat B'nei Shabbat Nekavela. Shalom, Ateret Balak, Gam Besimcha, Uvtzola, Toch Emuneh, Hamsegula. Boichala, Boichala, Yairainai, Yalalalai Lechadodi, Yalalalai Likakala, Yalalalai B'nei Shabbat, B'nei Shabbat Nekavela. Yalalalai Lechadodi, Yalalalai Likakala, Yalalalai B'nei Shabbat, B'nei Shabbat Nekavela. And so, my friends, we turn to light our Shabbat candles. We are on page 118. And we'll join together in the blessing. And I hope that in your homes that you too have found some Shabbat candles and are lighting along with me. Beautiful way to bring light into our hearts.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Shabbat Shalom, everybody. We welcome you to, as we're part of our live streaming, to be part of our Erev Shabbat services wherever you are. We hope that this evening, which is especially cold, you find warmth and support in the service we share. We're going to turn over to Cancel Alum as we continue with Mizmor Shir Leyom HaShabbat, page 140, in the flip book, page 160. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, עלה עשו עלינה, והרי היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן. מה גדול מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בהר לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה אמר יפרח, כארץ בלבנון, בלבנון יזכה, שתו בבית אדוני, בחצרות אלוהים יפריחו, עוד ינוחו בשיבה, דשנים ורעננים יהיו להגיד, כי ישר אדוני צורי ולא עוולה זבו. And we turn forward just one page to page 142 or 162 for Shalom Aleichem. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, מי מלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, מי מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, מי
מלכי המלכים. הקדוש, הקדוש ברוך הוא. ברכו לי לשלום, מלכי השלום, מלכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. שובכם לשלום, מלכי השלום, מלכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. And we turn forward one page for Chatzi Kaddish, page 144, 164. יתגדל ויתקדש מרבה. אמן. בהעמד דברי רוצה, וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון, ובחיידךו בית ישראל. בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב. ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו ולעמים כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה. ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. My friends, we continue on page 148 or 168 in our online Sidurim with Ma'ariv Arivim, the blessing that brings about the evening. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro Ma'ariv Arivim, v'chokhmah poteh sharim, uvidvuna meshane itim umachalif et hazmanim, umseder et hakochavim b'mishmarotehem barakia kirtono. Borei yom v'layla golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. Uma'avir yom u'mevi layla, umavdil ben yom u'vein layla, Adonai tzavaot shemo. El chai v'kayam tamid yimloch aleinu l'olam ba'ed. Baruch atah Adonai hama'ariv arabim. אהבת עולם, אהבת עולם, את ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה
אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשופנו, וקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו, הם חיינו, לאורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר, אהבתך ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני, אדוני אחד. ברוך שם כבוד, שם כבוד, מלכותו לעולם, לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר חנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות הידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו הציצית הכנף בציר תכלת. והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. On page 157, 177, standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands, marching together.
Mi Chamocha on page 158, 178. Mi kamocha bainim Adonai, mi kamocha nedar bakodesh, norati lot oseh pele, norati lot oseh pele. Yam bam bam bim bidi bam, yabba bam bam bim bam. Yam bam bam bim bidi bam, yabba bam bam bim bam. Ay ay la la la, yabba bam bam bim bam. Ay ay la la la, yabba bam bam bim bam. ונאמר כבר אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום, לשלום. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום. והעמידנו מלכנו לחיים ולשלום, ולשלום. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום, ופרוס עלינו סוכת שלומך. השכיבנו אדוני אלוהינו, השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Eternal One, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace, rise up waiting to do your will. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום. ברוך אתה אדוני, הפורץ סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Blessed are you, Eternal One. The shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. Vishamru on page 162, 182, a song that truly encapsulates the essence of Shabbat. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני ובן בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם.
אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. On page 164, page 184 begins our Amidah, and as I think many are familiar, our custom is that we'll recite the first three blessings together out loud. Then we'll continue with the prayers of our heart, or the words in the page coming together with Oseh Shalom at the end. So we continue together. אדוני שפתי תפתח ופי אגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך חוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב והושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מצליח השמש ומוריד הטל. מחכה חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בגבורות, ומיתו מלך. מלך ממיתו חיה, ומשמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהרגוך סלע. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש.
שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. V'al kol yoshvei tevel. May God bring peace to the entire world, and we say, Amen. Amen. So friends, this last week, the last 2 weeks in fact, has been quite an interesting week in terms of the life cycle of the Jewish people, the commemoration of Yom HaShoah, followed then with Australia Anzac Day, and then Yom HaZikaron, the day commemorating the fallen Israeli soldiers, moving into Yom HaAtzmaut and into Israeli Independence Day. And we've been doing quite a lot of programming, virtually of course, with speakers from Shireen Hamburg, from Zionism Victoria, to our Netze Shaliach, PJV Shaliach, Sefi Shalom. And of course we've had opportunities to tap into communal events. And many of us stood on our balconies on Anzac Day. But also what has been part of this, balconies, driveways, roads, wherever, but also what has been part of the last week, last 2 weeks almost, it feels. It's been the tragic death of the 4 police officers here in Victoria on our Melbourne roads, in fact not very far from where we are at the moment. And this Shabbat, we've decided to do a couple of things. So this Erev Shabbat, I will share with you some words and a small ceremony, if you will, or tekes, remembering those 4 fallen police officers, along with the Israeli Defense Force soldiers who lost their lives over the years, with a couple of different poems and odes, to ending with Al Melei Rachamim for everybody, for the police officers as well as for the IDF soldiers. And we'll end the service with Eli Eli. And then tomorrow we'll hear from Sefi Shalom again, our Netze and PJV Shaliach, in a service that will bring out the beauty of Israel with Rabbi Lazaro. And I think that this is a time for remembering, for memory. I'd like to share with you a poem. This is by Ophir Sha'er, an Israeli poet, who would know the great Israeli poet Zelda, and we know her words because her poem is in our prayer book, that everyone has a name given by a father and given by a mother. And this one is a play on that, but it also speaks to the fallen Israeli soldiers. And instead of everyone has a name, Ophir Sha'er uses every man has a place. And that is a play on words with hamakom. Hamakom in Hebrew literally means the place, but it can also mean God. As we know, when I sometimes end funerals or memorial services with the word hamakom yinachem etchem, may the place bring you comfort and consolation, meaning may God bring you comfort and consolation. So let me share with you this prayer, this blessing, but ultimately this poem, and I invite you to listen. Every man has a place which was given to him by his father and mother.
Every man has a place which is given to him by his character. Every man has a place which is given to him by his friends. Every man has a place which is given to him through his memories. Every man has a place which is given to him through his death. From the place of the low chair, and with the heart's fluttering between heaven and earth, I hear the words and my heart refuses to accept them. The place, Hamakom, God will comfort you. Words traditionally said in a house of mourning. And me, I'm searching for the place, God, wanting to find comfort. From the place where I sit in the synagogue, the emptiness of the seat next to me stands in constant pain. From his place may he return with compassion. Words taken from the Kaddish prayer. And me, searching for Hamakom, God, the place, seeking God's mercy. From the pavement on a street in Tel Aviv, the call comes to return home because there are developments, and I'm on my way back to the place which will never be the same again. From the place where he was found amongst hills and rocky terrain, there is a cry of pain and a cry of gratitude. And he saw the place from afar, from the story of the binding of Yitzhak. And me, I saw the place of the sacrifice of Yitzhak up close. From the place on the computer screen at home, where his pictures were constantly flickering. And me, I looked away, unable to comprehend the void in front of me and the void which opened up inside me. From the place of the picture on the mantelpiece in my office, which I placed with fear and courage, constant reminders of him in front of me every day, the smile that accompanies my life, and me beginning to digest, trying to look at the painful place straight into his eyes. And from the place in our new home, he was so excited and full of anticipation, and I am filled wonder about the strength of my beloved, and I try together with her every morning anew to strengthen the foundation that experienced a storm. From the place of deep and shattering pain shine 5 daughters filled with light, and I try to absorb within me the joy of seeing them happy. From the place where I stand here with one family that is unparalleled between thick walls, who know of crying and pain and hope, and I, finding a sympathetic ear and an understanding embrace. From the place where he lay with his friends, a prayer is engraved in stone and heart. A perfect rest in which you desire. May your children understand and know that from you comes their rest, and through their rest they will sanctify your name. And I still desire to find Hamakom, the place of God, the place of peace of mind. So my friends, this past year saw 75 names added to the list of fallen servicemen, as well as 33 disabled veterans who succumbed to wounds during their service in Israel. One Israeli civilian, Rina Schnerb, was added to the list of terrorism victims after she was killed in a bombing attack near the West Bank settlement of Dolev. This was last August. With his voice crackling, President Rivlin addressed bereaved families who this year, as he said, are alone in your rooms, listening to the echoes of their voices. We cannot come to your homes. We cannot stand alongside you at the military cemeteries. We cannot embrace you or hold you close when the siren pierces the silence, tearing at our hearts. I know, dear families, that you do not need Remembrance Day to remember. You have so many more days, so many more nights all year. This day is for us so that we can, even just for a minute, know the names and the faces, the lives and the stories of the men and women of our country,
of your loved ones. This year we cannot cry together. This year we cannot look each other in the eye. Nevertheless, he continued, this year more than ever, we will give them all life. We will all be memorial candles to the lives they lived and to the lives they will never live. We will embrace you, beloved families. From afar, our hearts with yours, our souls are bound up with yours. I found those words so truly heartfelt. In looking at images of the kotel, which is usually filled with people on Yom HaZikaron to remember the soldiers, looking at Har Herzl, where soldiers are buried, and across Israel, where soldiers are laid in their final resting place, and families could not stand at their graves and weep and laugh as they remember the good times. But yet, people were in their homes, standing together, standing alone. And so our hearts are with all of them. And at this moment, I was thinking even more clearly as I was reflecting about how lonely, how alone, yet how supported the families of the 4 policemen who lost their lives tragically on our roads here in Australia. As 2 of them were laid to rest today, of Senior Constable King and Constable Humphreys. Together, they're separately, but yet together. We mourned as we saw police helicopters fly over, as we saw the hearse with only a handful of people following behind. But yet all of us, we paused in silence in our hearts and in our minds. And to those soldiers and to those police officers especially, I offer the Australian Police Ode. As the sun surely sets, dawn will see it arise, or service above self demands its own prize. You have fought the good fight, life's race has been run, and peace your reward for eternity begun. And we that are left shall never forget. Rest in peace, friend and colleague, for the sun has now set. We will remember, hasten the dawn. And so, friends, as you can see, Cantil Ilum is sharing with us the candles, the memorial candles. We have 1 candle for Yahrzeit, as we will recall those who have died in the last 7 days and the Shloshim, 30 days, as well as the Yahrzeit, the anniversary of whose death fall tonight. And we have 1 candle, a single candle for Yom HaZikaron. And then between the Australian flag and the Israeli flag, we have 4 candles, 1 for each of the police officers that lost their lives. And so with them in our minds and our memory, we share the words for all of El Maleh Rachamim. El Maleh Rachamim shochen במרומים אמצעי מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות אחינו ואחיותינו שנהרגו על קידוש השם בעל הרחמים יסתירם בסתר גנביו לעולמים ויצרור מצרור החיים את נשמתם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבם ונאמר Amen. On page 536 or page 556. Fully compassionate God on high,
to the souls of those among our people and all people around the world who bravely gave their lives for the redemption of nationhood. Grant clear and certain rest with you in the lofty heights of the sacred and pure, whose brightness shines like the very glow of heaven. Source of mercy, forever enfold them in the embrace of your wings. Secure their souls in eternity. O God, they are yours. They will rest in peace. And we say, Amen. Amen. And so, my friends, with that we transition, as we are still in the Omer, a type of mourning period, to page 570, page 590, and we share in the blessing. Hineni muchan uzman lakayem mitzvat aseh shel sfirat haomer. I am ready to fulfill the mitzvah of counting the Omer. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu al sfirat haomer. Hayom 23 yom shehem 3 shavuot o shnei yamim la'omer. Today is the 23rd day of the Omer, which makes 3 weeks and 2 days for the Omer. Now we continue with Aleinu on page 586, page 606. עלינו לשבח אדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינת עוזו בגובה מרומים, הוא אלוהינו אין עוד. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לבני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn forward to page 598, page 618 for Kaddish Yatom, the mourner's Kaddish. We think of it this time was part of Shiva, Michael Brian Cohen, Eva Lerner, Pavel Spivak, and Nelly Weinger. And for the Shloshim, we remember Michael Axel, Rick Burns, Moshe Dino, Henry Grebler, Richard Harcourt, Leila Clayman, Alan Lang, Morris Phillips, Mariette Steiner, Ronald Jepp, Walter Wagner, and the police officers, Glenn Humphreys, Kevin King, Josh Presney, and Lynette Taylor. And the yahrzeit anniversaries of his death fall on this Shabbat. We remember Matilda Abrams, Helen Berkowitz, George Coleman, Ronald Condi, Marias dos Años do Concierto Ribeiro, Louis Eisfelder, Sharon Ruthervish, Stephen Feldheim, Phineas Franks, Berta Frey, Chaim Frey, Harry Gross, Albert Grossbard, Arnold Hillel, Avner Konotopsky, Beatrice Kaufman, Gary Warren Kevin, Sadie Lurie, Myrna Margolis, Margaret Muir, Greta Pierce, Samuel Perlman, Ruth Opat, Tony Opat, Gerald Rosenberg, Shmuel Rebelov, Miriam Sward, Felix Spiegelstein, Jakob Spiegelstein, Julia Spiegelstein, Sevek Spiegelstein, Basha Spiegelstein-Grabman, Susan Tesher, Willie Wolf, and of course all the fallen soldiers over the years and victims of terror in Israel. We pause just for a moment if you'd like to remember a loved one and share their names on YouTube or Facebook. Zecher Tzadik Livracha. May the memory of the righteous be for a blessing as we join together in one voice, as is our custom.
יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. ועמד יברח ירתה וימליך מלכותה. חי אחון ויום אחון וחיי כל בית ישראל. ועגלה וזמן קריב ימרו. אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה. דמירן בעלמה וימרו. אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו. אמן. המקום ינחמכם בתוך שעה חבלי ציון וירושלים. May the source of peace send peace to all who mourn, comfort to all who are bereaved in Zion and Jerusalem and around the world. And we say, Amen. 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 So friends, just a couple of very brief announcements. Tomorrow morning services at 10 o'clock, followed by Havdalah tomorrow night at 6:15. And then of course our daily Daven continues with services every night at 6:15. And we have lunch and learns on Tuesday, Wednesday, and Thursday with Kanzel Alum, Rabbi Lazaro, and myself on different days, all beginning at 12 o'clock. We look forward to seeing you at those times. And our final song will be Eli Eli on page 653, 653, or in the flip book 673, if you'll join with us. Eli, Eli, shelo yigamer leolam, hachol ve'hayam, rishrush shel hamayim, ve'rak hashamayim, tfilat adam, hachol ve'hayam, rishrush shel hamayim, ve'rak hashamayim, tfilat adam. O God, my God, I pray that these things never end. The sand and the sea, the rush of the waters, the crash of the heavens, the prayer of the heart, the sand and the sea, the rush of the waters, the crash of the heavens, the prayer of the heart. And we conclude with the words of the Kiddush and Motzi. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kideshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho be'ahava u'v'ratzon inchilanu, zikaron lema'aseh v'reishit, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים. Chaim Tovim. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. שבת שלום and בתיאבון. Shabbat Shalom, everybody.